APCLC MP candidate Jaya Katharapan Kangthum Karni lapen kar chome kepadupo. Lakain ko rapon nilip MSC constituency ke parlo donglang so forest gate along constituency ke thom chelang si MP candidate Jaya Katharapan ke deng lapen akaprek arat charia songpen APCLC long kachipa ong duname mesen pen pamanpo. Bangsome APCLC dun mai phu rajasti sopensi chapahem phupon lapen kachitong alohia tum anapan diopani constituency me phu Anthony Bongrung pensi pachini pon. Laswalong MP candidate Jaya Kathar APCLC Organizing Secretary Kur Singh Timong, APCLC Law Secretary Samson Teron, Ongdung APCLC ke Japon atum lepen Kiongdung Arar tum chutongdun. Pini depta 310 adon haruke thom rakep don haruke thom rakep amuluk BJP pen just se met ke dak nang join nun etlo pini la pen procession da ding pi munita 10,000 bak chetong lo pini la potsi la ke theklong lor lo I karbia tum inglong arat tum jelang pet nang ji po lam ke alang non ilito munitum chini lo athema ilitum phanang pa se chok la tribe atung mang bong pa ye chok akam claim ka Assam government tum se claim la solam RSS bongo sena tum se claim la potsi la solam ke jok ta nong chini lo la penitum united nang ji po bang chini lo tribe atum an upete ilitum e minority se jeplang boke la hello alang e minority athik the jeplang dang lo ma pima pan lo non election hu theklong ji itu minority jeplang dang lo ma pima ke election hu theklong ji jo ko an si ke vote ke long ma the mahala bang ki che tum ke pom matsi thur pakhi ke vote na pidun ke hala tum itum along lil pen tuma political rights nangai chidun theki apa nangai hala tum ke BJP pen congress apan CPIML apan si a receive ason si ke en ituma karbi ang long di mahasau along li lapen political rights anang chidun dia pan ke BJP la ke che tunge BJP la pen Congress la pen ke CPIML atom hansi a risima son si ke en la si la so alam itum rat atum chini pe menai sala BJP atum article 244A la pen ke hempre khang bo palam hoga BJP tu hang hi lage nil itum jakka su ke da hota bang Rajnath Singh minister halabang sohut home minister ni tum han directly ang thanun lo lage nang tum han PP pu lage BJP tu ni tum jakka su si ke dam ke official si ke dam ke hala su nang thanun etlo lage nang PP pu ki PJ langa li non la 6 schedule ta pavede ji bu se claim le la si hala Kashmir ta 371 body 370 article 370 ta bang abrogate that loke papa by that loke la si non itum hanta la so BJP atum ke la binonge la tunge bamun party ke mati la tum area arjo hedi la tum khe alam si just met ke lang ke mati di la tum chethana ligze ta khe alam si ke lang la pot area na tum dak India cherai thip nang ji Assam ke Mongolia na tum sai siapot dakta area tum cherai thip nang ji pusala tum kamatha ala pen akam da claim la si dak ili tum khan autonomy thu ke asapta nang pingtung ti la BJP tum ke la si non BJP tum along ke dodun atum an ke nilig alang li tum khan mang hu hak kupisi alang li tum karbiar arat inglong arat tuman ka pivira kam si claim lo long recap ta chipidet lo la phi anta alang litum BJP long dodun bom la ke alang litum ke chi atum arisim ason si cheplang dun bom la ke therak memi alam la penning oi memi alam sir sialam kedam tang arni hu tala ASDC long MP candidate Johnson B alan di kaning jepon APCLC atumke Meghalaya long inur bahini ke thekire tumhan se ke chiki la si haida setame alang letum aning hangling claim long le halatum alam se arjunai pusa koi ipon dole se ko ana ho Meghalaya ke APCLC adet ke non ke itu ha dak chiki ke ka chiki ta chiki ke hang hang he la tumban netum dam chingki ji halatum ta tribe ke itum khaywer loke la bon itum dam ji chingki ji la to ke alang litum bije la ASDC tu nga prangda Kolkata si damrong dikile kalima lang la so alam ke jokta chini kente Kolkata ke halata ka bongli aise kente mesen bang bongli to man ke ba me thang si chiklem lo Mamata Banerjee ta West Bengal is for Bengali tu si bang aning je
la son itum pe pot ning ye hai hede ta Tangne dona ke jusi nang le ron radar phan message PCP yang tung la sanang le ni ha pi puru ni tang li te pi kang tung ke la hello la BJP Congress la ben la National Party akapre ketum along dodunra keci atum a resim ceplang dunra ing long arat atum han kapivirji akam claim nang ni la hello la pendit tu ke la ke long vik nang po autonomous ako la ke long ji athema constitution long si tok do ko ke la ke Asar ande pidi kupia party pe lana ngayon nun kesa. pini ke BJP hai selo BJP Congress tadi. ta do Oh. ben ASDC ta do ne pini do Kado ka- independent ta do people चलो बताने लो चलो ले kado ka bebang khubang kan doji sar NDF atum ben ta do kado bebang khukan doji sar ndel Don Farouk ke thomra cap kini hedi na ke join tu yo BJP tumjong se haider lo purun te ala ini artikel 244 ke patut regji lakan pada ala uniform civil code ada implement long le lada civil area ke kusi ke nam tang CM ke bakot ningji kami labang soalam la tum ke la pachu bailok lo la ke manifesto lo jong si claim ji pute manifesto long tok det nahi le la tum tok te det kente la ke la election muni tum hana ko pachu bay kam chot la tum ke claim det ji ka lilo mane hala 244 e ke la tum ke repeal nangi puse claim ko la tum ke cancel nangi puse ke claim ko la tum ke UCC pe dovek nahi puse claim ko la tum ke CAA ta Assam Dealing Act la tum pe do nahi puse claim ko la tum ke non la si tum MLA tum bang pho bang lipo do bodi itu MLA tum BJP long la tum se claim non lo ke alang li tum puji mene the ne tu ya wei pa di alang li tum se MLA lo ka dak si do lo ke alang li tum sin lawmakers lo ke te la hello alang li tum pilo la claim na ya kam itu la de li tum hana pi vir ya phan loksi a hogalam lo ne li ning aklong ma sika ning je la ke ing long rat tum han ka pi vir ing long rat along riga pivir dia phan ke claim ke la kiche tung ke national party tum han se a resim ke en tung ke national party ke popo ange itum tribal dung chini ne der hada dun bret party poma abinong hala ke kiche tum party BJP da kiche party Congress da kiche party CPIML da kiche party lagi Sir tangde CA la pedi UCC la one nation one election puhala BJP a manifesto long ketok tando ntai la so apan karbia khaya tuma ko unfair me dei la lagi one nation one election pulugadi Lalo. ta aku hala Sitaramaya penan itu finance minister penan Prabhakar ta ningje atlo non election yom si BJP tum hai to det lo pulo tangte dake election ke avelo an par ke non hello last lo tar mane election ave pulo ta dictator se solai po si schedule ta avelo constitution ta avelo son si tere me alam lagi Bangso me long Don Farouk ke thomra ke patum methang aracharia song cheusi epichelsia aracharia song along chipa ogdun binti Jasemet ke NDF Congress AAP lapena ke ongdung atum ke BJP racharia song pensi chiopon pinpur pon me labangso narlo sini sita me botor me arbe ke janglo sita me khe pharman mathasi mate pe chelsea racharia song phan ning ka the pena jok lapuan arbe ke jang sita me radatum prat predat labangso me long suri kep aradatum chitong dunsi me sen pen pajupon Joki Holapen, Anil Sonopha report, North Scribe Life.